Rohingya TV channeloré subscribe gorón, bell iconor mazé click gorí baade allor mazé click gorí don, hár notification bekkúnor agottú one faibolla. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyu Media Groupor membaran, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram, mor izzotdar báiyain, bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Bála, oddúr báiyain tulor, ar mastor báiyain tarjuma gorí dor, Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair dók mor báiyain. Yar baade hóbora hóboror zoriya zeddúr asé buzí faijjí, zani faijjí, hás gorí ehón de asé gorónar bútoror mamela, Bormar decór babute zeddúr buzón mazé aiccé, báiyaindóre de asé buzái dibolla buli saiddi. Foila cúrur mazé de asé, yar age Bormar mazé de asé Japanor uggúa Sasakawa hoóde, Mister Sasakawa de asé, fura Borma, Arkan, Mongdu, Bosingdu de asé doura goijjé de, onora añára bekkúne zani. Japanor de asé uggúa montiri, Mister Sasakawa. Híba zaiyóre de asé, híbar bútore híba de asé Bormar loi zin taalukat ókkol sosodori óite, héndilla siyasi edde, héndilla economic, inor babute de asé íba hotábatta hoiyé, hásoton Arkanor mazé de asé cánti aníbolla buli zin din gorá foré, hín de asé Japanne de asé Bormare sáñt dibo buli hoiyóre de asé wada hát goijjé de héndilla asé. Arekkán zennán Mog bagi ókkol loiyóre Borma military loi de asé bosóra bosóri lorai soli baade, tarár dormiyanor mazé ekkán de asé, mani, lorai tíaiyé, yiánor babute de asé muúmikká aró cánti ofan, ki gorá foribó de, ín goitté cánti aite, mani, ki gorá foribó de, ziníc ín bekkún de asé Japanne yar age de asé Bormar loi ziyán tarár loi dui decór dormiyanor mazé gorá foré, yián gorí aiccé. Ehón tar baade ar bad de asé, Cainar zibá de asé foreign minister asé, Mister Wang Yi, ibá de asé Bormar mazé doura gorér, Cainar de asé wazire kharijiya, hóbora hóbor zoriya añára zani faijjí. Yar age Japanne de asé, ziyán gorón asé, ítara dui decór dormiyanor mazé yián gorí giyé goi. Ehón Cinaye de asé, ar moto de zaiyóre Bormar loi zin de asé siyasi edde economic sodori ókkol, tijarot ókkol zin de asé tarár loi yar age agreement ókkol accíl, hínor de asé account e fo goríbolla, mani cúru goríbolla, mozbutir sáñte zin din gorá foré. Héndilla de asé, Cinaye de asé Bormar loi zendilla wada asé, tarár loi agreement ókkol asé, hín de asé goríbolla, cúru goríbolla, account e fo goríbolla de asé, de Aung San Suu Kyi loi de asé, Cainar wazire kharijiyar loi de asé hotábatta hoiyé de, hóbor zoriya zani faijjí. Tóile hás gorí Cinar zai giyé de, er bútore ítar hokkán moksod asé, dehá zadde. Cinar loi zin de asé sosodori tijarot ókkol óite, siyasot óite, zedukkún taráttu zendilla gorí torika loi gorá foré, ín de asé Cinar zai gorí zaibo. Ar Bormattú zin zinor zorurot, hín de asé Cinaye modot sodot gorí zaibo de, ínor uore tará de asé dui decór mazé hagos fottor óiye de, Aung San Suu Kyi loi yián dehá giyé. Tóile onora añára bekkúne hoi fari, fura duniyai yó zane, Borma hókumot de asé Cinar loi de asé beci bák, Cinar de asé loi beci taalukat. Ar zedukkún Bormar mazé de asé dhoilla bodhoilla ham ókkol gorér siyasi óite, mani endilla sosodori óite, ín bekkún Cinar plan loire Bormaye gorí zade beci bák añára dekí. Tóile aijja Cinar zade asé Bormar mazé doura giyé de héçe, ei foila nomboror mazé ítar tijarotor loire Bormar loi zin taalukat ókkol asé, hín de asé account e fo goríbo. Yar baade, hás gorí ehón zibá bút soler, ítarar kiyalor mazé accíl de military party ókkole ítara bút faibo buli endilla kiyal accíl. Toi ítara ekkán ehón híla nelaiyóre ki goijjé, military zin party ókkol asé, onora hoi faro USDP óite, oinno oinno party ókkol, ítara Amyotha Democracy, Aung San Suu Kyi party loi de asé ulta zargoi, hélaf zargoi. Búte de ítara ziti giyé goi. Amyotha Democracy party ziti giyé goi. Lekin yíanor mazé military party ókkol zin asé hín naraz. Military party ókkol asé, hín asé, hon no, ítara ei dhoóñr dhoóñr party ókkol asé, onora dekór. Kessú military under e zin public ókkol asé, ítarar uzu asé, ítarar uzu. Onora añára bekkúne zani de hotá. Tóile yíanor mazé de asé, military ókkole yíanor mazé tarár de asé zeddúr mani kuwot asé, eddúr estemal goríbo. Tará no faredde óile yíanor mazé de asé Cinare lagai dibo. Dehá zadde, age zaiyóre de asé, Mamala yíanolla bóli e bútor babote hás gorí de asé mamala uldha sidha óit fare, Aung San Suu Kyi r party, Amyotha Democratic Party loiyóre. Yíandilla hálot yían dahá zar mor báiyain. Toi iín bekkín muúntu rakíyore sailé, eçé honó Rohingyar mosola kiccú hál tuwai tará honókkan endilla sual uthí dé nái. Arkanor maze hás gorí ziyán de asé cánti aníbolla hoór yían de asé Mog bagi ókkol loiyóre military maramari óiye dé yíanor babote sual uthé dé. Eçé Rohingyar ziín mosola asé, iínor honó hotábattá uddá nái tará. Bazi ókkol buzón né? Tóile taráttu no tákile yó añára Rohingya ókkole zulúm háiye dé mozulúm ókkole de asé duniyaire ekkán insáf di diba. Duniyar torfóttu ki fáisala óiye yíyere añáráttu yíanor zorurot, añára óide komzur koumor bazi ókkol. Añára óide komzur, añárar bútore honó kisimor uddá añárar bútore de asé salahiyot nái. Ki siyasi, ki moidani, añárar bútore sailé de asé bekkún ziro ziro. Tóile añárar bútore honó dhoilla de asé, mani kuwot nái de tálla, añáráttu ehón duniyaire insáf dine. Duniyaire fáisala zendilla goré, endilla añáráttu de asé entezar moi táka foribó, yar baade. Mor bazi ókkol, hás gorí yar age yó hoiyúm mui, ehóno hoóim de, añárar Rohingyar mamala iín de asé Bormaye ítar planottu ek zorra bór de ficcá no hoóte, bolke aró de asé uldha ódde añárálla. Héçe kessú nizor koumiyó sáñt de onora dehór. Tóile añáráttu hás gorí rifuji baf báiyain, maa bóinain, hás gorí zará Bangladecór maze asó, mui yar age yó hoilúm, ehóno hoóim de, onoráttu añáráttu de asé bicí sobor gorá foribó, golot ham, ziyánor zoriya fura Rohingya borbad zaigói. Yían añáráttu no gorá foribó, bicí bicí sobor gorá foribó. Duk adde, e zulúm iín de asé añárar sáñti boinne, e wokto iyór maze añáráttu iín bordac gorí za foribó, iín Allar niyamot hísabe añáráttu. Iín bekkín Allar torfóttu aiccí, mor báiyain, añáráttu sobor gorá foribó, Allar hañsé bicí bicí dua gorá foribó, bazi ókkol, kiyólla hár etebare de asé añára komzur de tálla. Allar hókum añárar uore accíl de tálla, ei musibot iín añárar uore aiccí. Allar hókumor zoriya ziníc iín de asé ódde ódde zaibói yó. Hétolla hoóidde Allar uore bekkúne de asé ruju óiyore, mor báiyain, fañs wokto nomazor maze de asé añára ei Allar hañsé dua gorí, andi andi magi. Ar de asé añára golot ham ókkol zeçé táikki, hás gorí Rohingya rifuji ókkol, golot hamottú añára baci táikkum. E dhoóñr dhoóñr golot ókkol ziín añára gorír, Allaye no gorók, iínor zoriya fura Rohingyar uore musibot aibó bazi ókkol. Dehó dehón, iya noiya uggúa de asé zibá soler, doriyar laine de asé Malaysia, Thailand za bon ói giyé goi. Zibá de asé Bormar gule farai de asé, háñçar lain loi zar. Ei duggún mana gorí baade yó, onora nizor sóge dekí baade yó, ziín de asé añára rasta ei uggúa ektiyar goijjí, thiañ di, foicá di, moot kinir. Iínor zoriya fura Rohingyar uore bodnam óibo. Ar de asé Borma hókumote ze uggúa plan loiyé, duniyaiye biccác zafan, añára salak ói Rohingya uri zaigói hoilé yó, Borma Mogor de asé ek zorra uddá añárar bútore, mani, demak nái. Tará gorédde duniyaittú yó biccác za foribó, duniyaiye taráre peica de de hín home fán, héndilla héndilla point ókkol loiyóre añáráre, hín ódde añárar uttú hásil gorédde point hín. Héndilla héndilla gorí tará ham gorí zar, bazi ókkol. Ziín Rohingya ókkol, ziín wafes de beça tarár zagar maze taráre, Bormar maze dóra foijjé de, Thailand za de, Malaysia za de ettú. Wafes de de duniyaire deháiyore yián ekkán point, yián ekkán document, yián ekkán evidence banadde Bormaye. Iín añáráttu zana buzá foribó, ziyánor zoriya fura Rohingya mamala iín fóñsi zagói. Iín añáráttu bekkúnottu buzí fara foribó, bazi ókkol. Wozire kharijiya Cinar, Cinar zonna wozire kharijiya, foreign minister asé, íba de asé Bormar maze doura giyé de aijja 2 dinor. Íba goto hailla de asé Aung San Suu Kyi loi dehá goijjé, Tamada U Win loi dehá goijjé. Aijja de asé Naypyidaw maze zeçé bideci meheman ókkolore de asé istekbal goré, e héçe de asé Min Aung Hlaing loiyóre dehá goijjé de. Min Aung Hlaing loiyóre de asé wozire kharijiya ze Cinar, íbar nam óiye de Mister Wang Yi, íbar loi de asé zeçé dehá goijjé, Min Aung Hlaing de asé íbare hoiyé de ki hoilé, 2020-r bút de asé íba bútor list mozin de asé sóiyi no óiyo. Bútor list mozin mani golti óiye, sóiyi no óiyo, beci beci golti ókkol óiye ere. Buzónne? Toi sóiyi no de tolla bútor upori mozin de kaida kanun asé. Endilla mozin de asé bút íba no óiyo, en hoiyóre de asé. E Min Aung Hlaing e Cinar wozire kharijiyare zanaiyé de en hoódde. Te ere nizottu aró lamba gorí hoiyé, Min Aung Hlaing or hotá óilde, bútor maze zendilla uggúa kaida kanun asé, party zone tane mani ofan, azadir sáte, endilla de asé, mani kaida kanun mozin de asé, bút ofan, endilla goron nan beci beci zoruri. Lekin ere ibá de asé bút sóiyi bábe no óiyo, zendilla bútor kaida kanun asé, hé mozin no óiyo buliyóre, ó Sinar de asé zibá wazire harijiya, Mistar Wang Yi asé, íbare hotá yián buzáiye de yián hoór. Baiththá maze dur mor báiyain. Toi ehón onora añára bekkúne hoi fari, ze honó ham hókumot óite militari óite, Sinar hotár baáre no za, Sina óiye de ítarar de asé ustad, Borma hókumotor, Borma militari, toi íbare hotá yián buzáiye de yián hoór de. Buzón né? Tóile militarir torofé ziín parti ókkol asé, PKMP, mani Chengai parti, endilla Pumpiu parti, iín tóile bekkún dhoóñr dhoóñr parti ókkol, militari parti. Ítara mamela yiánoré hámaká uldhaibó de endilla halot dehá zar. Kiyólla hoóidde, ibá Min Aung Hlaing de asé, e Sinar wazire harijiyar hotá yián zanar uore. Tóile íba giyé doura, Sinar wazire harijiya ere doura giyé kiyólla, yiáno sual uçé, thaim ibá loiyóre, buzón né? E bútor babote. Yiáno sual uçé. Tóile halot age zaiyóre hondilla, Allahu alam. Yar age ekkán gorí de asé, hóbor maze onorare torjoma gorí di de asé, onorare hoi faro. Kanun modin ibá bút no óde tolla. Dawa óilde hár? USDP parti, PKMP parti, endilla Chengai parti, Pumpiu parti, iínor dawa óilde ziín militari parti ókkol asé riya. Ítarar dawa óilde bút ibá de asé, NLD parti de asé, kilin kecce gorí bút goijjé de, ibá sóiyi no óiyo. Yiánor maze age zaiyóre de asé, hodún maincé andaz gorédde, militari ókkole de asé, ana tein gorí taré, endilla uddá bafedde asé. Buzón né? Bóut dhoilla dhoilla weapon ókkol goré. De asé, Daw Aung San Suu Kyi óite sair zon olla, ítara case goijjé. Yiánor maze zibá militari to, ya, Daw Aung San Suu Kyi torfóttu hotá hoibar ejazot asé, ó zote iye, hodún endilla case gorí no fare. Aijjar hóbor maze abbar uiththé de case gorí fare. 2008 kanun maze asé case gorí fare de endilla. Eén hóbor. Tóile ítarar loi sokto bazabazi ye bút loiyóre, militari loi yadde Daw Aung San Suu Kyi party loi, mamela yián loi de asé Sinajja, wazire harijiya héçe giyé de endilla buza za. Ei mouka ibá loiyóre. Te age zaiyóre hondilla óiye buzí faijjum, incállah. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Rohingya TV channel ore subscribe goron, bell icon or maze click gori baade all or maze click gori don, har notification bekkúnor agottú.